Selâm aleyküm, dostlar! Heşteg İşte yayını bütün seyaatçılarnı can yürekten selâmlay. Bizim nevbetteki çıqışı endi azır. Bugün programmamızda. Heşteg İşte şifalı Botkin turistik yolunda. Yolnıñ başında yerli atlarnen de tanış olamız. Yalta dağlarında ösken Qırım çamları. Acayip Yavuzlar uçansuvları yanında zevq alamız. Taqımımız sizge havflı çiçek aqqında tarif etecek. Marşrutımıznıñ devamı, tar yolçıqnen töpege köterilemiz. Yol boyu Yalta şeerine açılğan tekrarlanmaz manzaralar. Botkin turistik yolunıñ soñu, Ulu Stavri qaya. Qırım avasınıñ faydalı ve şifalı hususiyetleri aqqında evel-ezelden bile ediler. Bu mevzunen bağlı olğan ilk ilmiy araştırmalarnı çıqarlardan birisi tamam belli ekim Sergey Botkin edi. Şu cümleden, Qırımda onıñ adını taşığan belli turistik ve şifalı yolu bar ve onıñ serlevası Botkinskaya tropa. Demek, bugün heşteg işte tamam bu yerge yol ala. Yaltada yerleşken Botkin yolu, Ştangeyev, Taraqtaş ve Stavri-Qaya turistik marşrutları kibi Qırımnıñ şifalı obyektleriniñ sırasına kire. Botkin ekim, insannıñ vucudına tabiatnıñ tesirini ögrengenlerden birisi oldı. Şu cümleden Sergey Botkin Qırım avasınıñ şifalı hususiyetleriniñ küçüni qayd etip, yarımadamızda sağlıq qorçalav saasını inkişaf ete edi. Ekimniñ işine qıymet kesken mütehassıslar tamam bu yerde mahsus yolunı tiklediler. Şu yoldan ketkende mıtlaqa teren nefes almaq kerektir. Botkin yolunıñ başlanması ve mından bizni seçüv bekley. Nasıl yol doğru aceba? Tamam bu, sayğılı seyirciler, ve onıñ serlevası tübündeki Botkin yolu. Yürüñiz! Turistik marşrutı qayd etilgen, şu cümleden, elbette ki, yol boyu biz mına böyle malümat tahtasını köremiz ve söz sırası, mında eki başqa turistik marşrutı da qayd etilgen, yani Buştangeyevskaya ve Taraqtaşskaya turistik yolları. Olarnı da mıtlaqa ziyaret etiñiz. Biz ise devam etemiz. Turistik marşrutınıñ ilk toqtav yeri Ay-Dmitriy irmağı ve şimdi yazda o quru ola, amma onı körmege isteseñiz, bu yerlerge baarde keliñiz. İrmaqtan soñ bizim yolumız Bufilya deresinden keçe ve mında siz güzel taşlarnı ve acayip yerlerni köre bilesiñiz. Botkin yoluna kelip çıqmaq içün Aqmescitten Yaltağa kelip, bundan soñ Polâna Skazok durağından sağ tarafqa çevirilmek kerek. Yerli sakinler bu yer aqqında pek yahşı bileler, şunıñ içün yolnı tapmaq qıyın degil. Dostlar, yol boyu biz mına böyle tahtaçıqlarnı rast ketiremiz ve olarnıñ maqsadı tabiatını saqlamaq ve qorçalamaqtır. Mında, misal olaraq, bütün turistler içün yazılğan, Çistый les, sovest turista. Bu aqta unutmañız ve diqqatlı oluñız. Botkin yolunıñ devamı dört kilometr ve 600 metr. Yol qıyın degil, şunıñ içün heşteg işte bütün seyaatçılarğa onı mıtlaqa teklif ete. Yürüñiz! Turistik marşrutı Yalta dağ klubınıñ teşebbüsi ile teşkil olundı. 1901 senesi mında işler başlanıldı. Bir yıl devamında olarnı soñuna ketirdiler ve bu künden başlap, 1901 seneden başlap bu yer turistlerniñ eñ sevimli yollardan birisi sayıla. Yol rıq-marıq, çam, terek takallarınen, yani şişkalarnen tolu. Marşrut ormanen keçe. Evelsi aytqanımız kibi, bu yer nefes aluv organları içün pek faydalıdır. Çam terekten ğayrı, yol boyu siz başqa tereklerni ve ösümliklerni rast ketire bilesiñiz. Alişer, baq, qızılçıq. Amma o daa pişmedi, ğaliba, mında qaytacamız. Deyler ki, bu yolnıñ güzelligi eñ yahşı küzde körüne, çünki terekler farqlı renklerde olalar. Amma menimce mevsimge baqmadan bu kibi yerler er vaqıt güzeller. Nevbetteki toqtav yerimiz tamam budır, yani töpedeki ve tübündeki Yavuzlar adlı uçansuvları. Tek baqıñız nasıl güzel! Uçansuvlarnı güzel köpürler yaraştıra. Olarnıñ yanında toqtalıp, em suv, em de ilham almaq unutmañız. Dostlar, Uçansuv yanında mına böyle oñaytlı raatlıq içün yer bar. Ve tamam bu yerde heşteg işte sizler içün ananeviy bahşışnı qaldıra. Demek, magnitçigimizni qaldırdıq, biz ise mında raatlanmağa oturamız. Uçansuvlardan soñ yolunıñ eñ qıyın qısmı başlana, soñunda ise esas maqsadımız, Tavriqaya. Yolumız qolay olmasa da, ep bir ruhtan tüşmeyik ve devam etemiz. Turistik marşrutı ise bizni sağ, soñ sol tarafqa çevire, soñra kene de sağğa, de solğa burulamız. Biraz boldurğanmız. Stavri qayasınıñ körgenine asılında inanmayıq, amma episi bir devam etemiz. Dostlar, yol boyu biz mına böyle güzel çeçekni rast ketiremiz. Amma onıñ güzelligine baqmadan, bu çeçek pek havflı sayıla. Onıñ serlevası yasenets ya da dikiy badiyan. Onı körseñiz, iç bir vaqıt tiymeñiz. Güzellik havflı bir şey dep tesaddufen aytmaylar. Mındaki yeşil yapraqlar, dülber çiçekler insanlarda ciddiy yaralarnı qaldıra bile. Dostlar, marşrut devamında siz mına böyle ufaçıq qoşma yolçıqlarnı köre bilesiñiz. Amma mütehassıslar deyler ki, olarnı seçmeñiz, çünki birinciden olar qaflı ola bileler, ekinciden siz esas yolnı coya bilesiñiz. Muqayt oluñız. Qaydeler, biz doğru yolda. Dostlar, yol boyu boldursañız, mına böyle skemlege oturıp, mıtlaqa raatlanıñız. Raatlanğan soñ, elbet ki, yolunı devam etecesiñiz. Niayet, biz. Töpede, azçıq qorqunçlı, sayğılı dostlar, menim artımda ise Stavri qaya, onıñ yüksekligi 650 metr ve bu, Botkin yolunıñ soñki noqtası sayıla. Dostlar, tamam Stavri Qayada başqa turistik yolu başlana ve onıñ serlevası Ştangeyevskaya tropa, onıñ soñunda ise Qırımnıñ eñ belli şelâlelerden birisi Uçan Suv yerleşti. Bunı biz başqa kere tüşkerecemiz. Dostlar, bugünki seyahatımız soñuna yetti. Güzel yarımadamız ise bizni ayrette qaldırmağa devam ete. Taqımımız yarımadamıznıñ eñ parlaq noqtalarını sizler içün köstermege devam etecek. Bizden ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.